his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Muzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Abale takulandirani ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi 21 July 2022. Ndipo mawu a Mulungu, mawu oyamba kuchokera ku Yeremia chapter 2 verse 1 mpaka 3, ndiponso verse 7 mpaka 8, ndiponso verse 12 mpaka 13. Mtenga wabwino monga adalembera Mateo chapter 13 kuyambira verse 10 mpaka 17. Ndipo amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Derende Thomas Pouya, a missionaries of Africa, kuchokera ku St. Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga woyera monga adalembera Mateo. Ophunzira a Yesu aja adadzamufunsa kuti, kodi bwanji anthuwa mumalankhula nawo mu mafanizo? Iye adati, inuyo Mulungu adakuwululirani zobisika zokudza ufumu wakumwamba, koma enawa sadawawululire ayi. Pajatu amene ali nkhanthu kale adzapasanso zina, nadzakhala ndi zochuluka, koma amene alibe kanthu adzamulanda ngakhale kakang'ono kamene ali nako. Tsono anthuwa ndimalankhula nawo mafanizo chifukwa ngakhale amapenya komabe saona, ndipo ngakhale amamva komabe samva kwenikweni kapena kumvetsa. Ndi iwowa zikuchitikadi zimene mneneri Yesaya adanena kuti, kumva mudzamva ndithu koma osamvetsa, kuyang'ana mudzayang'ana ndithu koma osapenya. Ndithu anthu amenewa nzeru zawo nzobuntha, adangothetsa makutu awo, ndipo adapsinya maso awo, kuopa kuti angamapenye ndi maso awowa, angamamve ndi makutu awowo, angamamvetse ndi nzeru zawozo, ndi kutembenuka mtima, ineyo nkuwachiritsa. Koma inu ndinu odala, popeza kuti maso anu akupenya ndipo makutu anu akumva. Kunena zona, aneneri ambiri ndi anthu ambiri olungama adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve. Mtenga wa Ambuye. Abale ophunzira a Yesu adaona chinthu chimodzi
chimene chinakudza, ndipo akufuna kuti apeze kumvesesa kuti chifukwa chani Yesu akuwakondera iwowo kuwaphunzitsa zinthu poyera, koma anthu ena Yesu amangowaphunzitsa ndi mafaniziro. Ndipo Yesu akuyankha, Yesu akuwauza chifukwa chake. Koma tisanaone kuti Yesu anayankha chiyani, ndinene kuti mafanizo anali ntowa yophunzitsa, ndipo kugwiritsa ntchito mafanizo tisaone ngati Yesu adafuna kubisa chiphunzitso chake ku anthu ena, ayi. Koma mafanizo anali njira ina kuti anthu amvetsetse pogwiritsa ntchito zinthu zimene anthu azolowera kale. Ndipo kawirikawiri Yesu amatenga mafanizo za zinthu zimene anthu ate kuona kapena ate kuzindikira mwansanga, ngati mafanizo za mlimi, mafanizo ya nkhosa, kapena mafanizo ya mwana wosochedwa, mafanizo osiyana-siyana okuzana ndi zinthu zimene anthu amaona siku ndi siku. Ndipo Yesu akunena kuti ngakhale iye akugwiritsa ntchito mafanizo, anthu amene alibe maso achikhulupiriro sangathe kuona. Amene alibe makutu achikhulupiriro sangathe kumva, kapena sangathe kuzindikira zimene iye akuphunzitsa. Eya Akristu, ngati tikuona kukhala ndi maso kapena kukhala ndi makutu za thupi, sitingathe kumvetsesa kuti Yesu akusonyeza chiyani. Koma makutu ndi maso amene Yesu akunenazo ndi zinthu za mtima, ndi zinthu za uzimu. Ngati munthu ali ndi maso achikhulupiriro, zimene anthu sangathe kuona ndi mathupi yawo, iye akutha kuona. Ngati ali ndi makutu achikhulupiriro, zimene anthu sangathe kumva ndi makutu awo athupi, iye akumva chifukwa makutu yake ndi ya mzimu. Abale, mawu a Ambuye ndi mawu a mzimu, osati mawu athupi loka ayi. Ngati tikumvetsa mawu a Ambuye, tiyenera kutsegula mtima, tiyenera kutsegula mzimu wathu kuti mawu alowemo. Ndipo ndi chifukwa chake ena ali ndi maso athupi akupenya, koma kuti aone zinthu za mzimu zikusonyeza akulephera. Nchifukwa chake muzapeza pakati pa anthu ena olephera kumvetsesa za mpingo, ena akuzipereka sabata ndi sabata, koma anzawo sangathe kumvetsesa kuti chifukwa chiyani abambo aja, chifukwa chani amayi aja akuzipereka motere mu mpingo. Iye popanda chikhulupiriro sakuona, sangazindikira kuti ndikofunika. Koma ife amene tikusatira Yesu, ife amene tikuyenda naye, tikuzindikira kuti ndi zabwino
tikuzindikira kuti ndi zimene zitakutithandiza mu moyo wathu kuti tikhale ndi moyo weniweni, chifukwa moyo wa munthu si thupi lokha ayi. Tisazinamize kuti ngati ndadya ndakhuta, ngati ndavala ndili ndi zosowa zonse, ayi ndili bwino. Eya muli bwino muthupi, koma mu mzimu muli bwanji? Kodi mzimu wanu ndi woseguka kuti mumve mawu a Mulungu? Kodi mzimu wanu ndi woseguka kuti mupange connect, mulumikizane ndi mlengi wanu amene adakulengani kuti mumtamande iye ndi kumukonda iye? Yesu akutipasa mwayi kuti ife amene tikukhala pafupi naye timve mawu ake ndiponso tipenye zodabwitsa zake. Eya tikunena kuti kugona pakati ndi kuyambilira. Ngati ifeso tikufuna kuti tikhale pafupi ndi Yesu, tiyenera kuyamba nditu kuti timsate, tisunge mawu ake ndiponso tichite malamulo ake. Mulungu akudaliseni. Muzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. In your time, you make all things beautiful. In